استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأن توبوا إليه من يأتي القبول وتمام كل سبع مأمول وإلى حضره سيدنا وحبيبنا وشافعنا الرسول أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا لروح الإمام الغزالي ثم إلى روح سلطان أولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد الكريم السمن المدني الشيخ محمد أرشد بن عبد الكلام فين البنجلي وسيدي الشيخ محمد كشف الأنوار بن هادي إسماعيل البنجلي الشيخ محمد الشرون عبد البنجلي البنجلي الشيخ محمد سمن بن مولي البنجلي الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجلي الشيخ محمد مرزوقي البنجلي الشيخ محمد سعيد مرزوقي البنجلي الشيخ عبد الشكر البنجلي الشيخ محمد شكري ونس البنجلي وأصولهم وفروعهم وأرواح جميع المشايخنا ومعلمنا ووالدنا وأمهاتنا أن الله الكريم تغشهم الرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا وأولادنا وذريتنا وأهل بيتنا وأهل قريتنا وأهل بلدنا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويسوفنا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب على حساب على كل ما نوى به أصنافنا وصالح خصوصا على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشافعنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكسب أبد الآمنين ودهر الداهرين بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat limpahan taufik hidayah Allah. Kembali lagi kita pada sore hari ini bermajlis serta bersilaturahim dengan satu niat, yaitu semata-mata menjunjung tinggi perintah Allah. Salawat salam selalu tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat dan kerabat dzurriyyat tabi'in wa tabi'it tabi'in ila yaumil qiyamah. Menyambung pelajaran kita, kemudian ujar Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, hendaklah engkau duduk menghadap kiblat di atas tempat yang sedikit tinggi supaya engkau tidak terkena percikan air. Jadi semalam di antara sunnah wudu yaitu adalah memakai siwak, ya kah? Satu rakaat dengan menggunakan siwak lebih baik, lebih afdal daripada 70 rakaat tanpa menggunakan siwak. Nah, kemudian tata cara wudunya pulang hendaklah menghadap. Ini disunnahkan. Artinya lamun kawa, lamun pian hendak, lamun pian kada hendak kada bapak. Ya hukumnya sunnah yaitu menghadap kiblat. Ya kah? Dan lagi tempatnya yang sedikit tinggi kedudukan kita nih, ya kah? Apa ngarannya itulah andaki bangkuan gitu lah, menwadangkak tuh kan apa ngarannya, takutannya kalau perancingan namin tuh, ya kah? Supaya tidak terkena percikan air. Jadi sunnah duduk berwudu itu menghadap kiblat, ya kah? Jadi awak kita tertinggi sedikit lawan pait yang itu tadi. Makanya di masjid ya lah ada diulahkan apa karena tempat duduk yang itu tadi. Kalau kita di sini apa karena di rumah misalnya jongkok itu adalah jongkok tuh apa karang? Kedongkong ya kah? Nah kebanyakan kacim itu kita
tungging muridnya kan. Nah itu nah bagusnya tuh engkau duduk ya karena bagus lagi supaya jangan percikan banyo tadi. Itu hukumnya disunahkan ujar Imam Ghazali. Dan membaca olehmu ketika ia itu waktu hendak duduk tadi menghadap kiblat apa bacaannya Bismillahirrahmanirrahim. Nah ya kah, jadi sunnah sebelum berwudu membaca apa Bismillahirrahmanirrahim, paling minimalnya lagi Bismillah aja, jangan dibuat hajanya ya kah. Bismillah karena nawaitu. Nah lalu jadi sidin berdoa lamunnya hendak ya karena panjang pang sedikit, Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika min rabbi ayyahdurun. Amin taqallah. Ini termasuk bacaan orang hendak sembahyang ini juga supaya jangan artinya ada was-was daripada syaitan yang mengganggu kita di dalam berwudu. Nya ada spesial was apa ngarannya setan yang itu ngarannya walhan ya kah, macam-macam lu kada mahapali bang ngarannya ya kah, karena waktu sini batasmih kada hadir juga. Macam-macam nang orang apa orang nang sembahyang ada hantunya juga nang mengganggu ya kah. Orang baudu ada juga. Nah lalu disunahkan paling kurangnya tadi Bismillahirrahmanirrahim. Kullu amrin dzibalin la yubda'u bi Bismillahirrahmanirrahim bahwal aljamu atau aqta'u. Ujar Nabi, tiap-tiap pekerjaan yang penting di dalam agama napa kayak lah atau sesuatu yang bagus, maka apabila tidak dimulai dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim maka pekerjaan kita itu maqtu'ul barakah, kada babarakah. Nah oleh sebab itu memulai sesuatu dengan Bismillah ya kada. Nah itulah nak makan Bismillah, apalagi guring Bismillah, anak turun ke rumah Bismillah juga, karena kita ini kada kawa tanpa dengan Bismillah, karena sidin nang menolongi kita. Anak sembahyang mintu juga ya kah, supaya ingat Bismillah dengan nama Allah, artinya aku serahkan ya kah, aku kada kawa kecuali dengan Allah, kada kawa bagarak, kada kawa apa-apa kecuali dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nah minta lalu kita timbul ikhlas karena Allah ya kah. Napa kagawian nang baik ya kadulah hamba Bismillah, jangan kada ingat namunnya makan kada Bismillah diumpatinya syaitan. Syaitannya balamak pian balamak sama ya kah. Nah ini ngarannya lamunnya kita Bismillah inya kada kau mau umpati makan kita, jadi syaitannya bakurus. Tudzibuni bidzikrillah, ujarnya hantu syaitan, engkau hancurkan batang tubuhku dengan zikrullah. Zikir kepada Allah itu menghanguskan akan syaitan tadi. Jadi kada kau mau umpati lawan kita, apalagi yang pun maaf ya kalulah pian lawan laki pian tuh Bismillah ya kah, ada kalau bacaannya yang kada hafal ya lawan abahnya kada ingat pian mengatakan ini kada berdua ya kah, kada ingat lalu jadi anak. Nah ya nakal tuh alih bener dipadahi orang jangan mulik apa, jangan bulik malam landung malam cakanya subuhnya bulik kan ya kada baasian tadi gara-gara mau ulahnya kada Bismillah ya daur jadinya. Nah kullu amrin dzibalin la yubda'u bi Bismillahirrahmanirrahim bahwa aqta'u au ajzamu, yaitu adalah kada babarakah gawian kita tadi. Nah dan adapun artinya ujar sidin dengan nama Allah yang maha pemurah,
lagi maha mengasihani. Di mana Allah Ta'ala pamurahnya itulah pamurah benar Allah Ta'ala nih. Kita nih nabagarak berdiam bebencilak menciling ya kah, bepijim ke kanan ke kiri ya kah, murahan benar kalupang anu jak ibarat napa, jak ibarat nang anu napa TV harus disatil dulu kada, kalupang dikunci mintu hanyar tak ke belakang, anak mencang anak bebuka mata nih dipicik hulu remote-nya kada, situ sini langsung. Itu murahannya Allah Ta'ala ya kah, bahinak nyaman, bacecangang nyaman ya kah, badadangar nyaman, bamamakan nyaman. Nah nampak pamurahnya Allah Ta'ala lawan hambanya ya kah, lamun kita berpikir bang kasih itu ya kah. Nah nyata Allah Ta'ala murahan benar, apalagi hari-hari setiap detik ya kalaulah kita nih diliputi dengan rahmat Allah Ta'ala. Iya tadi kenikmatan nyaman berjalan, nyaman mencangang, maman badadangar, itu rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hambanya. Dan lagi maha mengasihani Allah Ta'ala lawan hamba-hambanya. Lalu doanya tadi nang Rabbi a'udzubika, ya Allah aku berlindung denganmu dengan gangguan syaitan, karena memang tugasnya syaitan itu mengganggu manusia, itu memang sudah mandatnya sudah kada dia abai. La uwiyannahum ajma'in illa ibadakallahumul mukhlasin. Nah ujarnya syaitan iblis nih pokoknya ulun ya kah anu akan mapangarana menjerumuskan umat manusia sabarataan unda jerumusakan, karena unda kada hendak seorangan di dalam neraka, dah hendak ada kawan juga tuh. Nah ya kah, ini memang tugas inya menggoda manusia, mengganggu manusia supaya inya berbuat maksiat. Nah memang kacam itu memang itu tugasnya sudah ya kan, maka ada tahu ada bagaji bang binanya. Dan aku berlindung denganmu daripada kehadiran mereka itu di sisiku. Nah ini karena syaitan itu tadi kan waktu kita berwudu itu ada spesial syaitannya nama mengganggu tadi. Lalu pian hendak berwudu ya kah, Bismillahirrahmanirrahim, nawaitu ya kah. Nah ya kah, ini banyu sudah berapa kali manu banyu dah habis di tangan, sekali pulang anu mampasakan tadi. Nah inilah gangguan syaitan yang mawaswasi kita di dalam wudu. Astagfirullah, nah kisah orang di batang banyu nah kah berapa kali mintu sudah, nah ya kah belum menjual lagi nawaitunya saking bawas-wasnya di batang banyu itu kan nyaman kalau nah kikih pasti timbul ya kah kuning gara-gara apa terlalu kikih. Nah kayaknya bisa mendatangkan was-was tadi ya kan, nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala. Nah jangan lagi pinadi kalau bang ini jahati ya kalaulah jangan, itu was-was syaitan kena asa kada bujur aja, asa kada pas aja. Nah asa kada bujur asa kada pas tuh, nah itu was-was syaitan ngarannya. Jangan pian iihakan, lamun diihakan ya itu akhirnya kena lalu tabawa kepada sembahyang asa bawas-was saja ya jurun nang usolli astagfirullah usolli astagfirullah ya kah, kawan tuntungan sudah serakaat belum masih usolli ya kah, ditunjul kawan ya kah hanyar ya kah Allahu akbar ya kah. Nah waswas syaitan jangan ya kah, jangan diumpati. Asa pas saja sudah mintu jaka ya langsung aja mintu, karena ini mengganggu kita memang ada tugasnya masing-masing ya kah. Itu memang ada ya kah, di pasar ada juga syaitannya ya kah, di kantor ada juga syaitannya masing-masing ya kah, di dalam WC ada juga, di mana-mana ya kah. Nah di situ tadi ya, karena syaitan itu memang tugasnya mengganggu kita. Lalu disuruh kita
beristi'adzah, meminta perlindungan kepada Allah. Nah, lalu diulahkan ulama-ulama bacaan-bacaan untuk menolak daripada gangguan syaitan, hizib mahizib ya kadulah, termasuk napa ratibul haddad ya kah, wirdul latif. Nah ini intinya supaya tadi dijauhkan daripada gangguan apa, nah ini syaitan tadi ya kah. Ratibul haddad nih ya kah, yang kita baca rajin tah. Nah itu diantaranya kan supaya jangan diganggu oleh gangguan syaitan dan lain sebagainya. Nah kemudian basuhlah kedua tanganmu 3 kali sebelum engkau memasukkannya ke dalam bejana. Jadi ini kisahnya kan yang sunnah nih. Sunnah di dalam wudu, lalu kita membasuh tangan dulu 3 kali. Belum lagi wudu kan, belum lagi, ini hanya sunnahnya ya kan. Lalu membaca Allahumma inni as'alukal yumna wal barakah wa a'udzubika minasyu'mi wal halakah. Anda bacaannya leh lamunnya kada bisa kada apa ya harus saya bacaan gin ya kah, artinya ya Allah aku meminta akan engkau akan yumna ya kah, amba keberkatan. Nah meminta akan keberkahan dari Allah meliwat tangan kita nih, kita berdoa ya kan supaya tangan kita berberkah. Macam apa berberkahnya tadi ya kan, tangan ya kan anu kada pernah ya kan anu napa manjumput nang kada baik keberkah karena ada pernah menampiling kawan ya kan lah, menampiling anak nih berberkah tangannya nih ya kah, tangannya pulang ya kah murah memberi ya kada, murah memberi bukan murah menanai kada. Nah maka ujar Nabi lah anu al yadul ulya khairun min yadi sufla, tangan di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Lalu di dalam hadis Nabi ujar Nabi, orang yang suka meminta-minta itu nanti di hari kiamat mukanya tidak ada pakai muha lagi. Kenapa? Karena inya gawiannya di dunia meminta-minta, jadi muhan kada bermuha lagi, cuma ada kepalanya ya kah. Nah orang nang ketujuh meminta-minta nih ya kah, apalagi nya anu apa ngarannya kawah aja becarinya kada apa ngarannya meminta-minta jadi anang kamis ya kah, kada usah ya kah. Dan aku berlindung denganmu dengan sial dan kebinasaan. Nah bagus banget ini doanya ya kah. Nah itu ada di mana di buku-buku agama tuh ada ya kalau lah salah amaliyah kan, di situ tata cara kaifiat sebelum berwudu. Kemudian hendaklah engkau berniat untuk mengangkatkan atau menghilangkan hadas, atau engkau berniat istibahatus shalah, artinya membuat sesuatu yang mengharuskan sembahyang. Dan hendaklah niatmu itu tidak hilang sebelum engkau membasuh muka supaya sah wudumu. Nah jadi waktu meletakkan banyu pertama tadi di muha jalun semalam ya kah nang rukunnya nih. Nah di situ ma'andak niat tadi sahajaku berwudu mah fardu karena Allah Ta'ala. Nah itu tuh ya kah caranya adalah kemudian ambil air 1 cibuk dan berkumur-kumur engkau dengannya 3 kali. Nah lalu berkumur-kumur pulang membasuh tangan tadi, lalu berkumur-kumur jakadulah, lalu namunnya ya sunnahnya 3 kali ya kadulah. Dan bersungguh-sungguh memutarkan air itu di dalam mulut, maksudnya betullah dikulum-kulum mulu apa banyu tadi hanya diludahkan ya kah. Nah, itu sunnah ya kah. Sunnahnya lagi itu sebenarnya caranya itu
nang kayak pian baku kumur nang cuma anunya ke atasnya cuma jangan ditaguk. Nah gururuk ya kah, yang itu menghilangkan balgam di sini ya kah. Ini kalau orang nang katujuh mensair atau paayatan nya itu diamaliahkannya ya kan supaya hilang sini nah ya kah. Jalur lamun napas tuh nyaman, suara ringan, amin tuh caranya telah mubalaghah ngarannya, artinya bersungguh-sungguh dalam bakum kumur tadi, cuman jangan ditaguk ya kah. Atau pian imbah tengah hari puasa jangan hati-hati ya kah, kalau tetaguk narinya kan ambil berkah aja ya kah. Nah jangan, nah ya kah, itu caranya berkumur-kumur tadi itu lebih menghilangkan apa di sini, pokoknya nang kada nyaman di dalam mulut kita nih. Jadi kesehatan mulut tuh memang sudah zaman Nabi waktu ya keparduan wudu itu sudah ada. Ini supaya suara nyaman, napas nyaman, kumur-kumurnya cara mubalaghah tadi ya kah, guruguk itu tadi ya kalah. Nah itu hanya pian buang, cuma itu kalau ada laki pian ya kalah entah semprot laki kena ya kah. Nah disampai ke hulkum sidin. Nah hingga sampai ke hujung hulkum, artinya bagian atas kerongkongan. Nah kalau di sini nah itu caranya. Ini mengaruh ya kan. Nah itu tak supaya napas kita nyaman, nabas suara pun rasa ringan. Nah mentah. Kecuali jika engkau berpuasa, kata kawan kalau puasa jangan, maka engkau perlahankan berkumur-kumur itu. Jadi kalau puasa cuma jangan mubalaghah tadi, boleh berkumur-kumur, tapi kalau sudah gelincir matahari nanti imbah setengah hari itu dimakruhkan ya kah, karena orang nang puasa itu bau mulutnya itu ujar Nabi lebih harum daripada ambar kasturi, tapi di sisi Allah ya kah. Namun kita berbau juga bang ya kah, tapi kainannya gitu nah, kainannya pokoknya lebih harum daripada minyak harum ambar kasturi. Soalnya pian sama ibu udah kada tahu ambar kasturi itu kayak apa ya kah. Ujar habar boleh aja asal jangan listrinnya. Jadi kata bapak, oh bagus kata bapak pakai listrin ya kan, cuma jangan ditaguk tadi itu caranya ya kan, menghilangkan abang itu nah bau ya kan. Tapi kalau sesudah gelincir matahari jangan pakai listrin lagi, karena menghilangkan apa tadi fadilat puasa tadi, bau tadi, karena lebih harum daripada ambar kasturi. Nah ujar habar nara ambar kasturi itu memang alih cariannya pian lain nang kita kan ada lagi ambar kasturi ini zaman bahari itu adalah minyak harum nang andaknya dicucupuan daripada binatang kijang. Itu larang pian ngalih mencari kijangnya jangan alih. Kenapa jadi kijang tuh mempunyai minyak harum ambar tadi? Kenapa? Karena ini pernah dijapai oleh Nabi Adam alaihissalam. Nah itu hebatnya, gara-gara dijapai Nabi Adam ya kisahnya, ceritanya tuh. Jadi kijang ini luar biasa, makanya fadilat kijang itu tanduknya aja ada fadilatnya. Coba orang bahari ya kah, di hulu sungai atau bahapian ada siapa maandak ini apa ngaran tadi tanduk kijang itu bisa menolak daripada sihir, perang maya dan lain sebagainya. Itu hebatnya di dinding kalau bahari ya ulun ingat benar. Jadi nah ya tuh ya kah, jadi diulah gantungan ya kalau dipajang itu kan. Nah itu diantara kehebatannya. Jadi biar orang mana misalnya nang memarang maya kada kau masuk ke rumah, karena itu tadi tanduk kijang itu luar biasa ya kah. Nah itu ambar kasturi jurang ya kah. Ini dicucupuannya apa kijang itu memang ada minyak di situ. Itu ngalih mencari kijang ini ya kalau lain apa mobil kijang, nah, kijang kapsul lain ya kah. Itu lain tuh. Nah berkat Nabi Adam gak ada gampangan ya kah.
dijapai wali aja berkah apalagi nabi. Nah, coba kalah lah kijang, hebat juga kijang nih. Maka pian anunya tuh dagingnya itu dasar nyaman ya kah. Pas dijapai Nabi Adam, oleh sebab itu larang harganya. Pernah makan daging kijang? Nah ya kah, nang pernah ya kah, nyaman tak daging kijang. Nah berkumur-kumurnya tadi kacam itulah ya kah. Nah jadi kalaunya puasa itu kalau gelincir matahari jangan lagi bawa kumur-kumur karena bisa menghilangkan bau mulut tadi, karena inti daripada puasa itu kan bau mulut itulah nang lebih harum di sisi Allah daripada minyak harum ambar kasturi tadi. Dan baca olehmu ketika itu ini ada banyak mana doanya Imam Ghazali lah. Allahumma a'inni ala tilawati kitabik wa kathrati dzikri laka wa tsabbitni bil qawli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kami bari pian karena ngaran pondokan tu ya Allah nyaman bahapa hafal ya kah. Wah ini kata kau lagi bahapa hafal ya kah, heng sudah kata mau hafal tabulik-bulik nyenang tadi ya kah. Wala ana abidu ma abadtum wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma abud wala ana abidum tabulik-bulik kata kau lakum dinukumnya kada tatamu ini bingung nang di janang di belakang laku makan mamai ya kan. Laku makan kada tatamu iya pambebel ya kah anu kada kawa lagi ya mahapal nih waktu lagi anom kan nyaman ya lah. Nah artinya ya Allah permudahkanlah aku untuk membaca kitabmu atau Al-Quran. Jadi bakumur tadi karena montong ini disuruh untuk membaca Al-Quran, lalu supaya dibarasihakan montong kita minta ditolongi oleh Allah membaca Al-Quran. Apalagi kau menghafalnya adalah ada di hadis Nabi ya kah. Ini orang nih misalnya ya kan orang nih mahir membaca Al-Quran, mahir nih sekolah misalnya di tahfiz ya kan nah kebetulan nang seikung ini anaknya anak orang lain ya kah. Nah orang lain nih ya ibarat sekolahnya, tapi ini sekolah ya kah kada sekolah agama lah bahasanya minto ya kah. Kemudiannya mendaftar jadi pegawai kemudian sampai jadi menteri jaka bahasanya tuh ada nang seikung ininya anu ditahfiz saja Al-Quran hafal. Nah lalu ujar umanya nang hafiz Quran ini maitihi ya lawan siapa nang berpangkat ini untungnya ini aja. Nah itu satu kesalahan sudah. Kenapa? Karena sidin itu telah menghinakan sesuatu nang dimuliakan Allah yaitu Al-Quran. Bahaya pian darah. Karena Allah Ta'ala kada memandang dunia. Kalau misalnya ujar mamanya ya kan anak onda nih jangan bagaji misalnya teitihi kawan tadi bang, anak kawan nih jadi pejabat ya kan bagaji mobil ya kan berganti-ganti ya kan misalnya nang ini anak seorang nih apa ya kah hafal Quran benerai. Nah lalu ujar umanya nang hafal Quran tadi untungnya inya. Nah itu sudah tak salah, sudah sama inya menghinakan akan sesuatu nang dimuliakan Allah yaitu Al-Quran. Jadi masing-masing ya Allah mensyukurinya masing-masing. Dan untuk memperbanyak berzikir kepadamu, lalu montong ini diulah pertama membaca Al-Quran, lalu ini puasa parak ya kadulah kena pasaran baca Al-Quran tuh rame tuh kena iya kah ya paling minimalnya ya kah sehataman sebulan tuh lamun kawa ya kan lamun kawa di bulan puasa benar kita nih kawa ada waktu baca Quran. Lalu kan pasarannya tuh kan memang bulan puasa tuh pengarannya memang pasaran baca Al-Quran. Nah di musholla di masjid ya karulah ya itu pokoknya kalau bulan puasa tuh keluaran memang tadi
semuaan turunan barataan turunannya kalulah nang kada usah ke masjid nya kan, nang kada usah ke musalla turunan ya kan. Nah itu bang berkahnya bulan Ramadan ya kan. Lalu di bulan Ramadan itu jorong ini momentumnya baca Al-Quran, karena satu biji huruf itu dibalas 10 sababian kawa ya kan. Maka di bulan puasa itu memang lain pang sedikitnya karena ibadatnya, karena kita ini apa kok puasa ya kan, lalu baca Quran tuh mulai tak sedikit. Nah jadi disepasialkan waktunya tadi, jangan dia harus guring aja, jangan ya kan. Guring hamil mintang ya kan, mulai nang imbah sahur ya kan, sembahyang subuh guring ya, nyambah parak buka nyar bangun bang itu kadang lain puas, tuh puas kadang lain puasa ya kan. Dan hendaklah untuk memperbanyak berzikir kepada Allah muntung tadi digunakan. Dan kokohkanlah aku dengan perkataan yang kokoh, yaitu la ilaha illallah. Artinya sabitni bil qauli sabit, tetapkanlah perkataan dengan perkataan yang baik, la ilaha illallah, di dunia dan di akhirat. Nah kita disuruh tadi ada amalia yaitu zikrullah. Lalu diulah disuruh guru kita meninggali thariqat as-samaniyah ya kan, zikirnya 166 kali, kemudian Allahnya 66 kali, hu-nya 77 kali. Nah hanya Allah maghfir li ummati Sayyidina Muhammad sampai tuntung ya kah 4 kali berturut-turut. Ujar Syekh Saman Al-Madani, tidaklah naik pangkatku ini kepada Allah karena aku mengakalkan membaca ini tadi doa Allah maghfir li ummati Sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut nimbah sembahyang subuh dengan tidak disertai perkataan dunia. Nah itu ya kah, untung bener ya kalau kita ditinggalin itu, apalagi pabilanya pian manukar al-imdad sudah ada sanatnya, ijazahnya. Ilamun pian hendak ma'amalakan di situ bang sudah ya kan, jadi kada perlu kada perlu bersanat atau berijazah lagi, langsung sudah ya kan dari amaliyah sidin ya, karena wiridnya orang wali itu madatnya orang wali di dalam wirid sidin membaca misalnya rotibul haddad. Nah kita membaca maka kita dapat madatnya dari sidin juga. Madat itu pertolongan kita ya kan. Nah apa nang amaliyahkan sidin ya kan, kalau kita baca nah kita dapat juga tuh madatnya nang dari sidin tadi. Tapi la ilaha illallahnya ya kan lah sesuai panjang handapnya, la ilaha illallah, jangan panjang handapnya salah ya kan lah, la ilaha illallah, haknya jangan panjang ya kah, yang bujurnya hanya handapnya la ilaha illallah ya kah. Yang tak paling ya kan lah, la ilaha illallah ya kah. Lanjut kawan ya kah. Nah ini belajar juga tadi zikirnya tadi belajar ya kah. Dan maksudnya jadikanlah hidupku dan matiku di dalam keadaan beriman. Nah maksudnya itu jadi qaulis sabit fil hayatid dunya wa fil akhirah, artinya perkataan la ilaha illallah, jadikanlah hidup kami dan mati kami di dalam keadaan mati dalam keadaan beriman atau husnul khatimah. Kemudian apabila satu cibukan air yang lain untuk engkau memasukkannya ke dalam hidungmu, maka hendaklah engkau beristinsyak. Nah sunnah kita memasukkan air ke dalam hidung pian masing-masing, yang hidung kawan ya,
3 kali ya kan. Ini supaya membersihkan daripada apa? Daripada virus memvirus. Nah, sunnah tuh. Lalu doanya jadi sin Allahumma arihni raihatal jannah wa anta anni radin. Nah, ya kah doanya nih. Sunnah tadi ini istinsyak ngarannya. Jadi bau kumur-kumur kemudian istinsyak memasukkan air ke dalam hidung, itu hukumnya adalah sunnah sebelum berwudu. Lalu bacaannya Allahumma arihni raihatal jannati wa anta anni radin. Artinya ya Allah ciumkanlah akan hidungku ini bau wangi-wangian surga. Nah ya kan, jadi perlulah berdoa tadilah, karena waktu hendak berdoa itu doa kita kabul. Nah, sedangkan engkau ridho daripadaku, jadi hendak supaya hidung kita nih mencium akan baunya surga, baunya surga mencium ya kah. Nah kalaunya apa panasnya api neraka itu 500 tahun karasaan hawa panasnya ya kah, karasaan. Nah itu juga surga tuh bagi orang yang masuk ke dalam surga ya kah, ini keciumannya itu sudah tahu dan bau wanginya luar biasa. Jangan masuk surga ya bermimpi. Orang bermimpi masuk surga, ada orang bermimpi wali-wali Allah Ta'ala ya kah, di dalam mimpi tadi mereka diberikan Allah Ta'ala kekuatan roh, lalu kau melihat di kita ya kah suasana kaca pampanangaran surga gitu. Tapi orang-orang pilihan ya kah, jadi bari anda pian lelakian kabibinin kada tahu lena di kampung mana bar itu sidin ini pernah bermimpi melihat, bermimpi kada secara jaga, kada ngaran bermimpi itu kan dalam mimpi lah, melihat nih goreng, melihat dilihatkan akan bidadari. Nah tuh maka ada panjang umur sidin jarah rupanya entah sebukuan awak atau telunjuknya tangannya aja kah. Jadi kedua nih keluar rumah ini bari arwah abdulun berkisah tidak mungkin mau berdosa lah ya kah. Nyemintu ujar Nabi seandainya bidadari itu nah menjulurakan tunjuknya nih ke dunia, telunjuk ini aja nah mulai atas langit nih jaka timbul telunjuknya bidadari tadi, niscaya orang nang di dalam dunia ini padanya mau beritaan apa saking asyiknya mancangangin apa telunjuk bidadari ini dah kada tahu lagi padanya kada bawa makanan lagi ini saking asyiknya, apalagi sebukuan lalu coba. Jadi kan kawan di yang akan nangaran bidadari itu luar biasa ya kah. Nah maka apabila lalakian nih masuk surga ya kah 2100 bidadarinya itu lain lain apa ngarannya apa jaka kawanan tuh lain apa ngarannya nang orang bini dua nih apa ngarannya iya kah lain madu lain ini asli bujuran gini ya kah 2100 setiap seikung orang laki-laki na masuk ke dalam surga nata masuk bininya aja kisah lalakian aja bibinian bang. Nah itu bang tadi laki pian tadi juga ini jadi rebutan di sana karena bidadari itu memang spasial ya kah menghibur orang nang pak ibadat 2100 ikung madu kita genah di mana di dalam surga. Tapi nah ada di surga tuh ada lagi mana bakuracakan ya kan, jadi di dunia sini ya kan ini sekali bertamu lawan naba ini semua pada madu ya kan lah di pasar Uma ya kan hancur di orang. Nah itu tadilah
Nah, ini pokoknya mencium bau surga. Nama kayak apalah kada kalau di anu ini orang-orang yang dibukakan Allah Ta'ala kawa mencium tadi. Lalu kita berdoa minta lawan Allah ya kah supaya dipeliharakan tadi ya kah muntung penciuman daripada nang kada baik, lalu minta ya kah muntung ni katuju babacaan ya kah katuju membaca Al-Quran, berzikir, sholawat, apalagi di bulan Sya'ban nih ya kah bulannya Nabi Muhammad nih, banyak aulia-aulia Allah Ta'ala itu nang mereka diangkat menjadi wali di bulan Sya'ban. Nah ya kah, nah ini hebatnya bulan Sya'ban nih. Barang aja ya kah 100 kah sehari ya kah nang sholawat nang handap-handapnya nih sallallahu alaihi Muhammad ya kah. Lamanya kawa dalail ya kah lah. Cuman kalau dalail kan panjang pang ya kah lah. Berapa kali mau balik dah kan lambatnya tuntung ya kan. Yang dalail itu apabila dibulak balik ya kah lah, lalu anak lakas saja dah. Jadi secara itu apabila belum sampai napa ya kah anunya sohifahnya kan aku diapai ya kan baca aja terus ya kan. Dan ketika engkau menghembuskan air dari hidungmu hendaklah engkau baca banyaknya bacaannya Allahumma inna a'udzubika min rawaihin nar wa su'id dar. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada bau busuk api neraka dan dari kejahatan tempat kediamanku. Jadi kita berlindung daripada baunya api neraka, na'udzubillah min dzalik ya Allah. Nah ini jadi sunnah tadi memasukkan banyu ke dalam hidung dengan dihiut. Jadi banyu itu mento ya kan, tapi jangan terlalu benar karena pian bisa bisa sedikit dilatih loh. Kalau kada bisa karena bisa lamas tuh. Nah ini memudahkan napas kita dan menghilangkan virus yang ada di dalam sebagaimana yang di sini tadi ya kah. Lalu nyaman tuh berhindak nyaman, napas nyaman. Nah ini karena itu diantara sunnahnya Nabi Muhammad sebelum berwudu. Ini lamun kita hendak menggawi sunnahnya bang ya Allah, yang paling nyaman tuh kada basuh sunnahan langsung wudu biasa tuntung ya Allah, anak lakas bang ya kan. Nah itu jadi lamunnya memakai nang sunnah nih lambat tadi bang wudu pian lambat. Jadi sebelum bang tuh pian harus sudah siap bodoh nih ya kan, lambat kalau ini apalagi apalagi lawan bacaannya lambatnya jenang laki ini bodoh apa geran diulah ya kan. Sekalinya sidin maaf malakan ini. Nah ngalih itu ngalih kita nih patuh nang nyaman tadi, patuh ringkas samuan patuh nang serba apa serba nyaman dari instan ya kan. Nyaman terus. Nah ini kadang kalau kita mengamalihakan nang sunnah nih lamun kita hendak baca cepat. Nah oleh sebab itu ujaran di dalam Quran, wa idza tuma'nantum faqimus shalah. Apabila kamu sudah tenang hanyar gawi sembahyang, sudah parut pina lapar bu makan dulu ya kan. Karena perhatian sembahyang nagalurukan berbunyi ya Allah, kena haus ya kah atau hendak buang air kecil air besar dulu. Nah silakan dulu kau dah hajat dulu hanya sembahyang. Apabila sudah tenang nyaman ya kah, nyaman tuh sembahyang ini kada. Cuman ujiannya tuh kadang-kadang itu rupanya hantu nih, makanya tadi ada spasial orang yang mengganggu kita. Tuntung sudah bodoh anak berbuang kan bahkan terpulang kan ya kah, rupanya belum habis lagi. Saking banyaknya angin di dalam parut nih, aduh ya kah. Nah ujiannya tuh ya kah jangan ditahan nih ya kan. Keluarkan aja ya kah. Kayaknya kalau dari apa kalau kada tahan ya kah pas sujud dagumnya ya kan. itu nangalinya kasihan kawan di belakang ya kan. Nah supaya apa apabila sudah tenang hanyar nyawa sembahyang, jadi pikiran tenang sudah lalu nyaman aja sembahyang tuh angkat takbir galaan kan nyaman lah kada ada beban mentah. Ya kah.
Maka kemudian ambil pula satu cibuk air yang lain untuk engkau membasuh muka, maka basuhlah mukamu mulai dari tempat yang mulai mendatar daripada dahi sampai ujung bagian hadapan dari dagu. Nah itu kalau semalam lah. Nah itu caranya tadi. Jadi niat tadi mulai artinya mengandakan banyu pertama tadi di dalam hati sahajaku berwudu ya kah karena Allah Ta'ala, fardu karena Allah Ta'ala di situ. Nah ya kah, jadi ukurannya semalam sudah berapa kali kita manukan tepat tumbuh rambut sampai ke dagu, dan itu nang ukuran nang wajibnya. Nah ini dari segi bujurnya, dan dari segi lebarnya pula ialah jarak antara kedua telinga. Dan sampaikanlah air itu ke tempat tahdzib, yaitu tempat yang beradat kaum wanita membuang rambutnya yang ada di situ. Nah di sini kan kalau apa yang ini cacantung ya Allah, ya itulah tempat yang ada di antara bagian atas telinga sampai ke tepi pelipis, yakni tempat yang ada di tepi dahi tadi. Itu ukuran had nang wajib tadi. Lamunnya hendak menambahi artinya sinarnya, nah tambahi ya kan sampai ke gulu. Amin toh. Itu sunnah ngarannya. Ya kan, cuma ukuran nang wajibnya tadi yaitu ikas tempat tumbuh rambut hingga pepilingan ngarannya nang ini ya kan sampai nah di bawah dagu itu nang wajibnya. Lamun hendak menambahi nah ya kan lebihin corong ya kan, artinya mau nambahin apa, nambahin nurnya tadi ya kan. Nah kemudian di antara nang membatalkan wudhu itu semua sudah ya kan, antara sunnah. Nih kita sedikitnya adalah nang membatalkan akan wudhu ada 5 perkara. Pertama jersidin adalah keluarnya sesuatu dari kubul dan dubur. Maka apabila nang di muka ya kah keluar air kencing, nang di belakang tadi ya kah itu buang air besar, maka itu batal wudhu kita ya kan. Tapi syaratnya orang ini berwudhu. Lamun kada berwudhu kada ada kisah batal, aku kada batal aja kenapa nya kawan, ndak ada berwudhu aja. Nah lain pula nih orang nih berwudhu lalu buang angin, orang kada berwudhu lalu buang angin, batal wudhunya. Ndak ada berwudhu ya kah, artinya itu nang membatalkan wudhu kita. Baik nang keluar di kubul dan dubur itu adalah sesuatu nang artinya nang nyata seperti kencing ya kah, buang air besar, atau nang jarang pian wudhu lalu pian bakami sakalnya keluar napa bukan banyu nang keluar tetapi napa intan permata. Nah misalnya, nah hukumnya apa wudhu pian tadi? Batal. Ya kan? pian buang angin ya kan? Sakadanya keluar apa? Biji korma misalnya. Tetap batal wudhu pian. Nah itu nang jarang karulah. Itu nang jarang ya kan? Nah tetap, tapi tadi syaratnya orang di wudhu, namunnya kada wudhu kata apa? Nah ada pengecualian. Kalaunya keluar antara kubul dan dubur itu apapun nang nyata, nang biasa atau nang jarang, hukumnya batal, kecuali air mani tidak batal, tapi wajib mandi. Nah ini antiknya. Nah ini ngarannya gini banyu karamat. Nah ya kah, ini hebatnya. Antiknya guru aja ya kah. Ini kan ini orang bodoh ya kah, kemudian spermasidin keluar ya kah. Nah wudunya kada batal tapi wajib mandi. Tetap antik juga lah kenapa aja. Nah, maka dia pasti bingung toh. Maka tapi nya kayak itu Allah Ta'ala tuh lah maulahakan deh luar biasa. Jadi antara ini salurannya tuh beda-beda. Coba lah
Coba kita artinya kemahakuasaan Allah Ta'ala nih, bentuknya halus ya kah, kira-kira aja halus ya kah. Masing-masing piannya. Nah kan ada coba ya kan. Nah coba ada air madhi nih, ini lain nih seluruhannya, ada air wadi, tahu kan lah. Nah madhi dan wadi ini hukumnya adalah yaitu najis. Ada air kencing, ada lagi air apa, sperma. Coba Allah Ta'ala mengulahkan luar biasa ya kah, lain-lainnya nih selangnya nih lain-lain. Tuhan menjadikan subhanallah alladzi khalaqa fasawwa ya kah, Allah Ta'ala nang menjadikan dan sidin juga nang maratakan. Coba nah bentuknya jadi Allah tuh kuasa. Oleh sebab itu di batang tubuh kita nih ada urat-urat nang halus-halus, ada urat ganal, ada urat halus ya kan. Oleh sebab itu apabila uratnya tasadisi disebut dengan apa, urat terjepit. Nah ini salah urat. Kegencangan mau urut ya kan. Nah ya kan, coba. Nah apabila madhi ini, supaya ini belum pengkisahnya lagi lah kan, itulah kisahnya. Madhi itu keluarnya madhi ini karena bersangatan syahwat waktu apa ngarannya, apalah bahasa pian itu apa ya, artinya waktu bergejolak ini, karena apinya bergejolak lalu terkeluar jakah. Nah yaitu tadi ini kita perlu mengenal karena kan ini hukum lah. Lalu keluar warnanya putih seperti lem Korea. Ini supaya nyaman pian ya kan. Nah apabila ini terkena celana atau tapih pian, nggak boleh ini dibawa sholat karena ini hukumnya najis dan wajib dibasuh, dihilangkan. Nah iya kah? Lamun pian baudu berarti udu pian batal ya kan. Nah maksud ulun nang madhinya itu dihukumkan najis ya kah. Nah ini batal wudu ya kah, ya kan. Nah batal lah jadi madhi tadi. Nah lalu warnanya putih dan ini tidak ada rasanya ya, artinya biasa aja karena ini spanning tinggi. Nah spanning, nah lu kada ingat tadi spanning tinggi ya kah. Nah ini lalu keluar ya kah. Nah ini yang pertama tetap hukumnya najis, dan apabila pian wudu tadi batal wudu pian. Nah yang kedua disebut dengan wadi. Ini lain wadi iwak lain. Ya kah. Nah kenapa jadi wadi ini ada ya kah, warnanya keruh, bukan coklat, kada kayak warna apalah, apa namanya, seperti warna apa warnanya lah, bukan apa ini, bukan hijau, apa namanya, ada keabu-abuan lain. Kopi mik nyaman ya kan. Nah ada warna apalah, abu-abu lah ya kan, cuman keruh tadi, keruh warnanya, dan ini tidak ada rasa juga. Nah biasa ini keluar ini najis ini diurang nang pekerja berat. Nah ini jadi apabila keluar itu, dan ini tidak ada rasanya, saudara-saudara. Nah tidak ada rasanya, warnanya tadi keruh. Kebiasaan ini dari laki-laki kebanyakan adalah. Nah lalu aromanya pun tidak ada aroma, tidak ada bau, tidak ada. Nah apabila keluar ini kita wudu, maka hukumnya batal wudu pian, dan ini hukumnya najis, harus dibasuh. Nah ini wadi ngarannya, dia hafali karena di rumah madhi wadi. Nah nang ketiga mani, bahasa di kitab tuh mani, orang halabi itu sperma. Nah ini beda dengan nang dua ini. Coba Allah Ta'ala menjadikan
Adapun mani atau sperma ini warnanya putih, ya kan, seperti susu. Tapi ada aromanya, orang banyak hahong, ya. Orang Banjar lah lain ulun. Nah, lalu pian tadi bodoh kalau keluar ini tadi sperma, kada tahu sebabnya, kita kada mikirkan sebabnya. Apabila keluar, nah pian bodoh maka hukumnya kada batata, tapi wajib mandi. Nah, adapun madi dan wadi, ya kah, batal wudu, cuman dibasuh aja, kada wajib mandi. Kok beda? Ya memang beda. Namanya kan salurannya beda-beda. Ini RCTI, ini apa lagi Indosiar, ada SCTV, kan beda-beda. Nah lalu dan ini kan apabila itu keluar tadi sperma dan pian tahu aja berataannya kalau nyambatnya. Nah ini memang ada tadi, artinya di situ lezat Allah Ta'ala menjadikan tadi. Nah warnanya tadi putih, kemudian baunya hahong tadi, ya kan. Dan ini akan apa namanya, kekuasaan Allah Ta'ala nang artinya menjadikan akan duriyatnya seseorang dari sulbinya nang keluar itu tadi air sperma tadi. Nah nang kita maksud ini adalah nang dua macam ini adalah najis, cuman kada wajib mandi. Nah nang ketiga nang jeron sperma tadi ini kada membatalkan wudu, lamun pian wudu, lamun kada wudu lain pulang kisahnya tetap ya kada batal. Nah tapi kada batal wudu pian, cuman wajib mandi. Tapi sama ya hitungannya, ya mandi juga hitungannya, ya kah. Nah itu ya kah. Cuman itu nang keluar tanpa sebab, timbul keluar. Ya, nah itu tadi ya kah. Kan suami istri. Nah itu kadang lamunnya itu artinya ada sebabnya, itu sudah jelas ya kan lah, artinya itu wudunya batal dan wajib mandi, ya kan wajib mandi tadi ya. Itu ya kan. Nah, kita mengenal tadi warnanya tadi dan aromanya kan beda, bisa tuh yang kita hati-hatikan tuh kalau karena celana, nah ini hukumnya najis tuh tidak boleh. Tapi kalau air mani, oleh sebab itu manusia ini kan tercipta daripada setetes. Nah oleh sebab itu kan tidak najis, jika tidak kita ini najis berataan, ya kah, tetap apa suci tadi, manusia ini suci. Nah itulah kira-kira itu ya Allah, supaya pian kenal dulu kan, supaya jangan tak salah kena. Jadi nang wadi itu mana, nang madi mana, nang mani mana. Nah ya kah, jadi harus bisa membedakan itu tadi. Nah ya kah, wajib mandi, ya kah, lamunnya sperma. Nah 3 macam tuh dihafali. Imbah sembahyang subuh lah kesapal ya kah. Iya. Nah, nang kedua tidur yang tidak tetap tempat duduknya. Nih tadi nang membatalkan wudhu pertama karena keluar sesuatu antara kubul dan dubur kecuali air mani. Nah, ya kan? Jadi paham pian lah. Nah, tadi jadi apabila orang nang baudu keluar sesuatu nang di antara kubul dan dubur, nang teradat ataupun nang jarang tadi ya kah, keluar misalnya jam tangan ya kah, di jalan belakang pian ya kah, malarang kada nu kada jam tangan ya kah. Tetap batal wudu pian, nah minta ya kada. Kenapa? Karena air mani, kenapa aja jadi air mani itu keluar tidak wajib kada batal wudu, karena itu khusus, bukan umum. Karena kubul dan dubur itu umum. Jadi ini luar biasa Allah Ta'ala menjadikan ya kan, selangnya beda ya kan, beda daripada nang 2 macam tadi. Nah adapun mani itu khusus, bukan umum. Karena yang lain wudu itu umum, untuk mani ini dikhususkan ya kan. Dan lagi termasuk nang jarang ya kah, seperti adalah nang keluar tadi apa, termasuk orang nang ambien. Jadi kalau ambien itu apabila wudu lalu keluar juburnya maka batal wudunya. Nah mentahnya adalah apalagi berdarah ya kah. Yang kedua yaitu tidur yang tidak tetap tempat kedudukannya. Pian bodoh nih lah, bodoh ya kan, di mana, di majelis taklim ya kan, bodoh tadi yang datang lah duduk pian minto ya kan lah.
lalu pian sambil mangaruh ya kah, tapi pian bergerak-gerak nah kena bergerak ya kalau pipi burit pian nih, nah maka hukumnya wudu pian batal kecuali pian tadi nah ya kah tetap nah, pokoknya kada bergerak tadi ya kan jadi patung nah ya kan, nah ini al ainani wika usahi, mata itu mengikat akan pipi burit tadi. Jadi ya makanya hari Jumat tulah lamunnya kalau inya memang ini orangnya lamak ya kan, ininya kada bergerak lembirnya taguring itu kada batal wudunya. Nah, tapi asal gitu tadi ya kan, nah itu kada membatalkan. Tapi kalau guringnya tadi bergerak-gerak ya ke tempat duduknya, nah maka dihukumakan batal wudhu kita. Cuman syaratnya bodoh tadi, lamun kada bodoh biarnya bergerak apa ya kadalah. Nah ya kah, itu nang kedua ya kah. Nang ketiga pulang ya kah, perhatikan ya kah, yaitu hilang ingatan. Jadi ingatan pian heng misalnya ya kan, karena habis kuota pian pulsa habis sebab pertama sebab gila pian bodoh, orang nih bodoh lalu gila, nah wudunya batal. Nah orang bodoh pulang lalu mabuk wudunya batal. Ada juga orang mabuk tuh bodoh deh ya dan sempat aja bodoh ya kalau dan lagi pingsan ini jadi kita macam-macam sebabnya ya kah, karena pertama karena kada makan bisa lalu pingsan, lalu ini sebelum pingsan tadi wudu dalam keadaan berwudu, lalu pas pingsan maka wudunya batal juga. Nah ini ya kah, jadi kada anggarannya membatalkan akan wudu kita. Nang keempat, tersentuh kulit laki-laki dengan kulit perempuan yang bukan kawin. Nah ini bukan orang halat ya kah, nang kada maharamnya maksudnya. Nah maka dihukumakan itu batal tersentuhnya tadi sudah semalam yang ulun jelaskan dah. Jadi karena anggarannya bini-bini yang ada ya kah boleh kawin, yang tiada boleh kawin ya kah tiada batal wudunya dengan sebab banangsanakan ya kah anak pian. Nah kan nasab ngarannya itu tidak membatalkan akan wudu, atau sesusu saudara sesusu ya kah anu napa ngarannya itulah mau napa abah lain kah uma sama itu kah, nah itu saudara sesusu ngarannya, jadi kada batal tadi wudunya. Atau dengan sebab bil musaharah, dengan sebab bamintuhaan ya kah. Jadi kalau dapat tersentuh menantunya enggak apa-apa, enggak batal ya kalau. Jadi kalau hari raya mau sungkeman ya kan, mau salaman silakan enggak apa ya kan, tidak batal karena sudah jadi anak lah hitungannya itu dengan sebab bamintuhaan. Jadi kada membatalkan wudu tadi. Nah sarut sudah ya kan. Nah kada bapak sedikit lagi 5 sudah kalau semalam lah. Jadi lamunnya apa ngarannya minan tuh tidak batal ya kan. Tapi kalau suami jadi ya kalau suami ya memang kenapa jadi batal itu perlu kita jelaskan dulu karena maaf ya sebenarnya kalau kalau kenapa sedangkan suami kan suami saya kenapa jadi batal, karena suami pian itu ada ada getarannya. Nah lain kan beda. Jadi memang kalau orang halat kan sudah tahu aja pasti batal karena suami itu memang, tapi ada yang dibolehkan menyentuh gigi kemudian rambut ya kan, gigi sama rambut itu boleh disentuh. Kalau istrinya lagi wudu misalnya, nang laki kada wudu, jadi nang laki hendak tulak ya kah, nang bini hendak sholat duha kan dalam keadaan wudu, jadi caranya paksa menjapai rambut bini. Nah kada apa-apa, itu boleh, kada membatalkan wudu pian tadi. Nah kada apa-apa gitu.
Oh baju makinya kada apa-apa ya kalau dah, atau sepatu pian disentuh lagi kada apa-apa. Jajak. Jangan pakai sarung. Dan yang kelima, tersentuh kemaluan dengan tapak tangan atau parut jari. Jadi yang menyentuhnya tuh ini. Kalau pian menyentuh dari sini enggak batal ya, enggak ada batal sini. Makanya orang bahar itu alim, mama kita ya kan membasuhin anak kan sidin kad mano apa mukana sidin dipacu sidin hendak apa anak sembayang sakanya nang halus anak bihira kita kayak kang sidin minto nah ya kan nah apa Pampes lah. bahari kan kada pamper-pampresan lawan orang bahar itu piendak tahu kah kenapa jadi bahambur anak karena orang bahar itu kebanyakannya betapi di dada aja nang laki ya kan ampa-ampai aja orang kampung aja kan lah kasih kuliah anak banyak nah itu kan jadi minto acaranya ya kan jadi sini membasuhi minto ya kan burit kakanak tadi kada mencapai juburnya kada apabila lawan ini batal nih lawan telapak tangan ini batal ya kan oh bisa kawam itu lah ya kan betul kada bapak ya kan atau tadi menyentuh kemaluan. Nah jadi kalau kemaluan itu kalaunya dubur itu yang membatalkan itu iru burit tahu kalau orang Banjar apa ke Kalimutu ya kadang ini hukum itu nang membatalkannya itu ya kah nah kalau pipi burit itu tidak batal ya kah nah ini tidak membatalkan ya kah nah itu kan jadi kalau kan kemaluan namanya kalau yang di muka yang di belakang ini kan iru itu nang membatalkan tadi ya kah lamunnya artinya pipi buritnya kada membatalkan tadi. Nah tambahannya sih kalau tersentuh kulit laki-laki dengan rambut, kuku atau gigi perempuan yang boleh kawin, wudunya tiada batal, demikian juga sebaliknya. Jadi lamun pian mencapai kuku laki atau rambut laki pian atau gigi laki pian maka kada batal wudu sidin dan sidin ya karena ini supaya tahu hukumnya ya karena. Nah lalu pertanyaan apakah batal kita menyentuh akan kemaluan binatang? Ayo jawab pian ya kah? Ya kah? Nah ngarannya kemaluan ya kah sampai maupun budaya ya kan artinya sama aja ya kan itu artinya ini menyentuh tadi karena kemaluan bang ya kan jadi sama pada artinya membatalkan wudu kita ini kada ya kan kisah orang ya kan sapinya ini lambat benar dirabahkan kisah kawan gue bang wallahu alam lo kada tahu juga jadi caranya supaya marabahkan nang pinanakal nih sapinya dibisiki ya kan nyawa nah apabila kada hendak baraba hendak kacak biji pelir nyawa langsung baraba ya rupanya mengerti lah cocok bener ya kan nah itu caranya tuh diijazahkan dia batal tadi lah jadi kalau kemaluan binatang pun hukumnya batal juga kita menyentuh tadi ya adalah bapak juga pian menyentuh ya kan nggak ada hajat nih nah karena sambungannya yaitu masalah mandi ampun maaf minta halal minta ridha Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa fa'ana ya karim wa fa'ana ya rahman wa fa'ana ya arhamar rahimin. Nas'aluka tawbah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Ampun maaf minta halal minta ridha.